Apa tuh Bapak Jirin? Mana sih? Itu nah di pintu. Loh, emang ada apa ya? Kok gue gak ngeliat ya? Oh, alah ini. Oh iya sih, anjing. Anjing, gue merinding guys. Kok bisa di rumah sakit gini ya? Terus yang ngeliat cuma dia. Itu nah di pintu. Kakaknya tuh nggak lihat. Bentar. Bunyi asli pocong terjumpa masa memancing di waktu malam. Seriusan bunyi pocong kayak gitu? Udah ada yang pernah ngedengar suara pocong? Komen dong di bawah. Ini real nggak suara pocongnya? Lebih kayak suara binatang sih ya. Kalau gue ngedenger lebih kayak suara binatang. Kayak bukan pocong, kayak bukan suara pocong. Gue nggak tahu dia lagi ngapain sih. Ini mungkin lagi mancing. Sorry, tadi kan lagi mancing ya. Sampai malam tuh mancing ya. Lu dirawat ya. Ngeri juga lu ya.